Mangavana ma Ũkamba nĩmakũlw'a kũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ nesa nĩ kana ene nthĩ matetheke na kũkwata maendeeo kwĩsĩla ũthũkũminĩ wa silikalĩ kauntinĩ na isionĩ sya ndũanĩ. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ Major Leonard Kasyoka, ũla mwene kĩvĩla wa nzama ya NCCK ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala waweta kĩlungu kĩnene kya ilovia sya mwene nthĩ itũmĩkaa naĩ kwĩsĩla ndambũka sya athũkũmi ma silikalĩ ite na ũtethyo kwa mwene nthĩ vamwe na ndĩvi itaĩlĩte, vala waweta kĩu kĩyaĩle. Nĩwakũlya mangavana matate na vinya kũtetheesya ene nthĩ kũkitana na ũkya ũla wĩ Ũkamba na wetetwe nĩ moalyũku ma nzeve. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Major Leonard Kasyoka, mwene kĩvĩla wa nzama ya makanisa ma NCCK ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nĩwenda silikalĩ sya kaunti Ũkamba kwĩsĩla ũtongoi wa mangavana ma Ũkamba kũlũnga vanene ũtũmĩi wa mbesa sya mwene nthĩ, vala waweta kana kaingĩ mbesa sya mwene nthĩ iitũmĩka kwa nzĩa ĩteũtethya ene nthĩ. Kasyoka aiweta ilovia sya mwene nthĩ iitũmĩka naĩ na mũno ndambũkanĩ sya maovisa ma silikalĩ kũthi kauntinĩ ingĩ, vamwe na kwĩva mĩkaawa ĩla mĩnene kũtwaĩsya syĩkalo voo sya silikalĩ. Aienda mangavana kũlũnga kĩu, aiweta kana ndambũka isu kaingĩ syĩthĩĩtwe syĩ na ũtethyo kwĩ ene nthĩ. Kũndivolve, twandivolviwe ũtawala na mbesa. Na ilovia nũndũ nĩsyandivolviwe nĩsietawe vala ve governors syonthe sya Kenya, na yu specifically sya Ũkamba. Nĩtwakũlya nĩ kenda mbesa itũmĩwe nesa. Na twĩtaa around over 70% magavana masisye mũno mbesa isu siende ikatethye mũndũ ũya mũthĩni. Mĩradi ĩla yĩ vakuvĩ na mũndũ ũla ũthĩnaa yĩkwe na mbesa isu. Kũvĩta mbesa isu wĩthĩe over 80% nĩ masemina, over 80% nĩ mahoteli, nĩ allowances, nĩ kũsaini schedules sya ma allowance na ma overtime. Kĩu kĩitethya mwene nthĩ. Kĩla kĩũtethya mwene nthĩ nĩ governors, na nĩtũma ĩlũmyei vyũ na mũyilĩĩla moko menyu ilovianĩ, nĩ kenda andũ ala mamwĩlingĩlĩte matonye kũimplement mĩradi ya kũtethya mũndũ ũla mũthĩni. Ĩngĩ nĩwaweta ĩlembeta ya Ũkamba nĩĩvũĩlĩtwe nĩ ũkya mwingĩ kumana na moalyũku ma nzeve, vala wenda mangavana kũtetheesya ene nthĩ mokwati mũnini na mũno kuma ũkyanĩ ũla wĩ Ũkamba kwĩsĩla kũtiũkya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Ũkamba nĩtwathĩnie mũno nũndũ wa ũkũnwa nĩ climate kitũ nĩ kĩthũku, tũkwataa mbua nini. Na mbua ĩno nĩ nini, andũ aa maitũ makaũa matangi tondũ ĩkanisa yeeka, nayo kaũnti yĩilika ovo, yĩkũnwa wĩa wa kwĩnza mboolo vau. Ũsu nĩw'o mwĩto wakwa wa kana magavana meyĩ assert recurrent expenditure, ĩla nĩ mbesa sya mĩsaala na allowances na mahoteli na whatever, ireduciwe nĩ kenda ila mbingĩ ithi kwa development kana maendeeo. Maendeeo nĩ kwakĩwa sivitalĩ, kũequipwa sivitalĩ, kĩw'ũ, sukulu, nursery school, na maũndũ ala angĩ makonetye ta asu na malelũ. Andũ a kĩw'ũ kĩetangwa vakuvĩ tũlombe na tũvũli tũnyw'e na tũmala, nĩko kakwatawa kakatwawa sokonĩ kana kakathi sukulu. O na wĩ o vo, nĩwenda ngwatanĩo katĩ wa magavana na anini moo no kana kũthũkũma me mwamba. Aiweta kĩko kĩla kyonaniswe nĩ mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya vamwe na mũnini wake ti kya kũkũnwa maleve, vala wenda onthe ala makwosa myanya ya ũtongoi silikalĩnĩ mathũkũme me mwamba na kĩeleelo kya kũtethya ene nthĩ. Kone visa ũsu ĩngĩ wĩ visa mũthũku. Nĩtũngĩlĩla ĩngĩ, ũsu wĩ visa mũthũku. Na tikawone ĩngĩ. Ala yu meũnyuvwa eũ nĩ kwĩthe mwĩw'ano mathũkũme ĩmwe nĩ kenda tũsonge mbee. Na nĩtũkwasya ona kũu kaũndinĩ, kĩla mũndũ ona deputy wake. Mutula Kilonzo nũkũthũkũma nesa na Lucy Mulili, deputy wake. Malombe va, Governor Doctor Malombe nĩtwona nũkũthũkũma nesa na deputy wake. Nake nĩ Governor Wavinya nũkũthũkũma nesa na Mwangangi. That is a good picture kũu kwitũ Ũkamba. Endwa, ĩsu nĩ visa nzeo. Ĩla mekũamũka kwakya, Governor akeea mũnini wake, "Enda Kitui South, enda Makueni North, enda Masaku East we, nakwa ndĩthi North, nĩ kenda tũkakũne wĩa na maminista moo mayawa." Kĩu nĩkyo tũkwenda, cohesive coexistence, andũ mayĩkalania ĩmwe na mũuo mũnene. Ndĩ ripoti ya Vilingwa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.